Кини Василий Рожин диэн бэйэтин Ронсон диэн псевдонимнанар этэ. 32 сааһыгар Украинаҕа баран, иккистээн баран баран сырдык тыына устубута. Бары наһаа хомойбуппут. Биһи айар куттаах доҕорбут буоллаҕа дии. Ватсапка группалаахпыт, онно олох кини суруйда даҕаны сэргэхсийэ, тиллэ түһэр этибит. Ол курдук чаҕылхай баайтык, күүстээх баайтык суруйар буолбут. Хаамай биир чаҕылхай буолбут, талааннаах буолбут. Өлөн хаалбыт 32 сааһыгар. Ыал да буолбакка, оҕо да төрөппөккө. Ол онтон наһаа хомойбутум уонна Сэтинньи 19 күнүгэр үлэбиттэн кэлэн иһэммин телефонум ватсаба тыһыыр да тыһыыр, сообщение кэлэр да кэлэр тохтобо суох. Туоттаах маннык тыаһатай диэммин арыйбытым бөлөхпөр куһаҕан сурах кэлбит. Ол ону истэн бараммын чааһы быһа таһырдьа аһарыттым. Аһынаммын олох. Пахай олох сэрии диэн бу кэллэ бытта диэммин. Маннык чугас дьоннорум өлөн эрэллэр диэн. Иэдээн да сэриитэ бу хаһан бүтэрийээ диэн олох дэлби хараастаммын, ханаархааммын, ытааммын дьиэбэр нэһиилэ киирдим. Чуп-чугастык бу суруйса олорбут, кэпсэтэ олорбут, күлэ-үөрэ олорбут киһибит суох буолан хаалла. Киһи итэҕэйбэт. Онтон дьиэбэр киирэн уу эрэ истим уонна аһаабатым даҕаны. Наһаа куһаҕан турукка киирдим. Маннык хараам уотутаах сылдьар, таах сүүрэ сылдьар. Онтон түүн икки аҥаар хаҕына хабыс хараҥаҕа утуйбакка ол ханаархыы ыһыттахпына куолаһа наһаа чаҕылхайдык иһилиннэ. Ох, кини куолаһын билэр буллаҕым дьэ маннык. Постоянно звукозапиһынан группабытыгар суруйа олорор. Арай олох оруобуна ол куолаһынан бэйэтэ же саҥарар интонациятынан, тохтоон ылар матыыбынан иҥин четко саҥаран барда. Аһыйа көрүмэ эн миигин, букатын барда диэн ытаама. Тыыннаахпын суруйбут тылларбар иһиллиэм хас биирдии дорҕооммор. Кэннибэр мин ааспыт олохпор сайыһа хаалбыта доҕорум. Баар этэ мин кылгас олохпор имэҥнээх, ып-ыраас тапталым. Хаарыаннаах харахтар ытааман. Ийэлээх аҕаккаам, баалаамаҥ. Билэрим, сотору бүтэрин, сир-халлаан анныгар кыргыһыым. Кэмсинэр диэн тугун билбэтим, хорсуннук, өстөөхтүүн кыргыстым. Хаанынан оҕуолуур сир иэнин харааста, аймана көрбүтүм. Билигин мин билбэт үрдэлбэр кый ыраах кытыастар чүмэчим, ыллыгы ойуулуу угуйан, таас дьааҥым үрдүнэн кытарар, кытарар. Аһыйа көрүмэ эн миигин. Букатын барда диэн ытаама, тыыннаахпын суруйбут тылларбар. Иһиллиэм хас биирдии дорҕооммор. Ону бу сразу туохпун холбоотум, блокноппун. Ону хараҥаҕа түүн икки аҥаар чааска суруйан киирэн бардым кини тылларын. Тыллара бара тураллар, бара тураллар. Ыксаабакка эрэ дорҕоонноохтук уонна туохтан да кэмсиммэттик, Туохтан да куттамматтык, күүстээх баайдык саҥаран киирэн барда. Ону буллаҕына мин кини тугу эрэ этэ сатыыр диэмин суруйан киирэн бардым. Онтукайым хас сини күнүгэр өйдөөн көрбүтүм хоһоон буолан тахсыбыт. Ийэбэр ыытаммын ватсабынан ыытаммын мама бу мин хоһоон суруйдум диэбиппэр көрдө. Обычно хаһан даҕаны кини хоһооннорбун кэпсээннэрбин үчүгэй диэччи тоһох. Хаһан даҕаны. Арай бу ырыыска впервые в жизни биир тылы ыытта. Үчүгэй диэн. Бүттэ. Ол да кырдьык үчүгэй эбит диэн өйдөөтүм. Туох да туоҕа оһох диэтэ. Киһи иҥнэрэ оһох диэтэ. Онтон буллаҕына мин сүрүөр бөлөхпөр ыытабын да оҕолорбор диэтим. Уу хоһооммун. Ыыт диэтэ. Ыраас ылан ыытан кэбистим. Оҕолорум буллаҕына туохтаатылар. Комментарий бөҕөтө барда. Онтон уже тарханан, тарханан, тарханан икки хонугунан Валентина Комиссарова күлүмүрэ нууччалыы переводтаан кэбиспит этэ. Не жалей, что погиб я до срока, И не плачь по мелькнувшей судьбе. Буду жить я в написанных строках, В звуках слов, что оставил тебе. Коротка моя жизнь, но со мною Ты как будто с иголкою нить, И любовью своею земною Ты успела меня одарить. Вы не плачьте, любимые очи, Вы простите меня, мать с отцом. Путь земной, он гораздо короче У того, кто родился бойцом. Не жалею, что в схватке жестокой Встретил смело я пулю свою, Лишь о том меня мучит тревога, Как кровила земля в том бою. На моей высоте расставания, Но от пламени духа свечи В дальний край мой к хребтам Верхояния Устремляются света лучи. Не жалей, что погиб я до срока, И не плачь по мелькнувшей судьбе. Буду жить я в написанных строках, Звуках слов, что оставил тебе. Онтон ол курдук тарханан тарханан аан дойдунан баран хас да киһи этэр. Итинник иннэ тахсыбыт, манна таһаарбыттар, иннэ хоруйбуттар. Онно үксүтэ Ронсон бэйэтэ хоруйбут диэн өйдөөбүттэр иин этэ. Онтон ити Сион Денис Петров миигин булан ылбыт этэ. Нүөмэрбин дьонтон. Мин уже матыыптааммын эрэ оҥордум диэн. Ити курдук сайдан тахсыбыта. Россия туор киирбитэ. Сэттис сборник «Патриотическая поэзия» диэн. Бу манна 146 регион киирбит. Россия араас муннугуттан норуот поэттара, улахан суруйааччылар, олор быстар мин киирсэн хааллым. Саха сириттэн түөрт киһи киирдэ манна. Бу өлбүт Василий Рожин кииристэ. Мин баарбын Гаврил Андросов уонна Анатолий Слепцов хоһооннор. Ити эн хоһоонноргор ааҕар кимий? Ити Уус Алдаҥҥа олорор Александр Гоголев. Кини культура үлэһитэ, түүлээх. Кини эмиэ ити хоһоону Василий Рожин бэйэтин хоһооно диэн анаан таһаарбыт этэ ролик. Онтон кини нүөмэрин булан ыланнар миэхэ этэннэр, тыллааттар эрийэммин, киниэхэ эрийэммин бу мин хоһоонум ээ диэммин эппиппэр, оо, бырастыы гын билбэтэҕим диэн тута көннөрбүтэ, тута өйдөспүппүт. Онтон ылата дьэ кини тух хоһооннорбун эмиэ атын хоһооннорбун эмиэ аахпыта. Сардаана бу хоһоонугар Амма Алтаныттан төрүттээх, билигин Мирнэй куоракка олорор, үлэлиир Саха Республикатын культуратын туйгуна, Биракан культура дьиэтин уус-уран салайааччыта, Мирнэй оройуонун культуратын үтүөлээх үлэһитэ Иван Неустроев ырыа матыыбын айан бэйэтэ толорбутун сэргээн истиэххит диэн эрэнэбит. Ырыаҕа Иван Алексеевич суруйааччы Валентина Комиссарова Күлүмүрэ нууччалыы тылбааһын киллэрбитэ ырыаны өссө дириҥ ис хоһооннуур киэҥ ыырдыыр. Кэннибэр мин ааспыт олохпор сайыһа хаалбытаҥ доҕорум Бар этэ мин кылгас олохпор имэҥнээх ыпырас тапталым Аһыйа көрүмэн миигин букатын барда диэн ытаама Тыыннаахпын суруйбут тылларбар. Иһиллиэм хас биирдии дорҕооммор Аһыйа көрүмэн миигин Букатын барда диэн ытаама Тыыннаахпын суруйбут тылларбар Иһиллиэм хас биирдии дорҕооммор Харыҥнаах харахтар ытаамаҥ, Ийэлээх аҕаккам баалаамаҥ, Билэрим сотору бүтэрин, Сир халлаан анныгар кыргыһыым. Кэмсинэр диэн тугун билбэтим, Хорсуннук көстөөхтүүн кыргыстым, Хаанынан оҕолур сириэнин Харааста аймана көрбүтүм. Билигин мин билбэт үрдэлбэр Кыйыраах кытыастар чүмэчим Ыллыгы ойуулуугуйан Тас дьаҥым үрдүнэн кытарар, Аһыйа көрүмэн миигин, Букатын барда диэн ытаамаҥ, Тыынахпын суруйбут тылларбар, Иһиллиэм хас биирдии дорҕооммор, Аһыйа көрүмэн миигин, Букатын барда диэн ытаамаҥ, Тыыннаахпын суруйбут тылларбар Иһиллиэм хас биирдии дорҕооммор Не жалею, что схватке жестокой Встретил смелая пулю свою. Лишь о том меня мучит тревога, Как кровила земля в том бою. Над моей высотой, над последней Вьется пламенем духа свеча. От него до хребтов верхояния Алый луч устремился, светя. Не жалей, что погиб я до срока, И не плачь по мелькнувшей судьбе. Буду жить я в написанных строках, В звуках слов, что оставил тебе. Не жалей, что погиб я до срока, И не плачь по мелькнувшей судьбе. Буду жить я в написанных строках, В звуках слов, что оставил тебе. Ах, я көрүмэн миигин, Букатын барда диэн ытааман, Тыыннаахпын суруйбут тылларбар, Иһиллиэм хас биирдии дорҕооммор, Тыыннаахпын суруйбут тылларбар, Иһиллиэм хас биирдии дорҕооммор. Аламай күнүм анныгар Орто туруу баран дойдуга Олохсуйбуттар сахалар. Хомус алыптаах дорҕооно үөһэттэн кутуллар дьүрүскэн кэрэтэ барбыт сүрэҕин абылаата ураты турукка киллэрдэ. Охсуллар түргэн тэтимтэн күүс-уох ылан, киэҥ куйаар үөһүнэн көччүйэ көттүбүт айар кут абыгар ыллардыбыт. Бу Сардаана биһиэхэ дэгиттэр талаанын көрдөрдө, чахчы даҕаны айылҕаттан айдарыылаах чараас эйгэлээх эдэр суруйааччы буоларын итэҕэттэ. Саха литературатыгар өссө биир саҥа аат Сардаана сибэкки кэриэтэ тэтэрэн, сырдык сулус курдук сандааран таҕыста. Муус устар биир күнүгэр Амма нэһилиэгэр Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһатын суруйааччы Көстүүнэй диэн аан бастакы улахан тэрээһинин Анатолий Черемных аатынан оҕо искусствотын оскуолатын кэрэттэн кэрэ дыбарыһыгар үрдүк таһымҥа ыыппыта. Манна бастакы ыалдьытынан айар кинигэ кыһатын Дьэ эрэ кэпсиэ күрэҕин саҥа аат номинация кыайыылааҕа Сардаана диэн аатынан ааҕааччыларга биллэр эдэр суруйааччы Сардаана Корякина буолбута. Кини киһи болҕомтотун тардар бэрт дьикти ааттаах «Күтүөккэ хомолто» диэн бастакы кинигэтин сүрэхтээбитэ. Дьоро киэһэни суруйааччы, суруналыыс Евдокия Иринцеева-Огдо иилээн-саҕалаан ыыппыта. Бу этиэххэ Омос көрөн эттэххэ, судургу курдук гынан баран, айар эйгэҕэ киирбит киһи ис-иһиттэн бары көрүҥнэргэ дэгиттэр буоларын көрөн итэҕэйдигит. Биһиги Сардаанабыт ыллыан да сөп, туойуон да сөп, гитаранан да ыллааччы, хомус да тардар, үҥкүүһүт бэрдэ, спортсмен бэрдэ, мээчиксит бэрдэ. Ол гынан баран кини бу литератураҕа бэйэтэ суол-иис таһааран, ол онно бэйэтин санаатын этэн хааллараары хайдах эрэ ис-иһиттэн тардыһар эйгэтэ. Ол иһин биһиги кинигэ таһаарааччылар буоларбыт быһыытынан кинини үрдээҕин өйүүбүт, өйдүүбүт. Оччолорго саҥа үөрэхпин бүтэрбит Афанасий Степанович Егоров диэн Эдэркээн уол хоту кыра бөһүөлэккэ учууталынан ананан тиийбитим. Дьиҥнээх олохтон олорон ааспыт Чурапчы киһитин туһунан. Бу киһи билигин бу сиргэ оһох. Оҕолоро бааллар, сиэннэрэ бааллар. Ол гынан баран кинилэр билбэттэр бу кинигэ тахсыбытын. Кинилэр аҕаларын туһунан кэпсээн тахпытын билбэттэр. Манна дойдулар ааттара барыта уларыйан турар. Дьоннор ааттара, Оҕо саҥа барыта уларыйан турар уонна художественнай кинигэ буолан кырааскаланан ойууланан таҕыста. Бу олорон ааспыт киһи сүрдээх ыарахан олоҕу олорон ааспыт. Ол гынан баран кимиэхэ да ытаммат эбит, кэпсээбэт эбит. Онтон өлөрө чугаһаабытын кэннэ биир аймаҕыгар кэпсээбит биир киһи сирдии олорон ол кэпсээбитин ол киһи аймаҕа бү уонча сыл илдьэ сылдьыбыт. Кимиэхэ да эмиэ кэпсээбиккэ илдьэ сылдьыбыт. Онтон эмискэ миигин көрсөр, олохпут суола маннык хаалара холбоһон иккиэн эмиэ чэйдии олоробут, ол хастаах киһилиин. Ол кэпсии олордохпутуна мин эйиэхэ биир кэпсээни кэпсиэхпин баҕардым, эн суруйуоххун сөп дии санаатым диэн баран кэпсээтэ. Истэ олороммун аһыммытым аҕай. Новосибирскайтан мин биир өлбүт Икки тыыннаах кырбас курдук кыра кыргыттарбын кыбынан ханна тиийээхтиэм эбитэй? Истэ олороммун хайдах маннык тулуйбутуй, хайдах маннык ыарахан олороруй? Дьиҥнээх эр дьоннор бааллар эбит дии санаабытым. Онно онтон дэлби аһынан икки күнү быһа ыарахан турукка киирэн баран түргэн баҕайытык черновой варианын суруйан кэбиспитим. Ол черновой варианын сайын суруйдум. Уонна дьэ бэйэм тустаах дьоннорбор тиийбитим, редактордарбар. Кинилэр миигин бэлиэтии көрбүттэригэр наһаа махтанабын. Сүрэхпитинэн сэрэйбиппит ураты, олус ураты айымньы эбит диэн сөп. Ол иһин хайдах даҕаны бу кинигэ буолар күн сирин көрөргөр диэн сыаллаах сыал-сорук турунаммыт үлэлэспиппит. Онно үлэлэһэрбит эмиэ бэйэтэ дьикти туох буолааччы арааһынай иһэ олох хорох рукопистар сылы быһа маннык үлэ үлэлэһэн үлэлэнэллэр. Оттон бу кинигэбит биһиэхэ түөрт нэдиэлэни кыайбат күн иһигэр ну түргэнник оҥоһуллан хаалла. Онно ону курдук кылмыччы бэчээккэ типография баран хаалла. Ол тухары биһи Сардаанаҕа ааптарбытыгар успейдаан даҕаны хайаабатыбыт. Маннык буолла маннык билиһиннэрбэккэ да хаалбыт. Кинигэбин суруйарбар билэн туран бэйэбиттэн эбии элбэх буолаа дии ойуулаан киинэ курдук художественнай холобура хайдах курдук уол күөх хонуу устун сүүрэн иһэрэ сүүрэн иһэн кэрэ кыыс ырыа ыллыырын истэрэ куолаһын Ол кыыс куолаһын эккирэтэн тиийэн ситэн ханна баарын билээри талахтар быстарын сэгэппитигэр кэрэттэн кэрэ кыыс олорор эбит уһун суһуохтаах, сахалыы тархалаах, уһун маҥан. Чугас эргин үрэх кытылынан хааман, сири-уоту билсэ дьаарбайа сырыттахпына, арай ханан эрэ тэйиччи кыыс ыллыыра иһиллибитэ. Оо, Даайыам барахсан! Ол үлэлии тиийбит дьылым дьылҕам бэлэҕэ эбит этэ. Икки күн иһигэр черновой варианы бүппүтэ. Онтон дьэ тупсарааһына, эбээһинэ, редакцията уонна саха сиригэр ахсынньы икки күнүгэр кэлбитэ. 3000 ахсаанынан тахсыбыта, Саҥа дьыл иннинэ эрэ аҕай тахсыбыта, баара буола түөрт ый даҕаны буола илик, үс ыйтан өрөккө итиэннэ бүгүн кинигэ маҕаһыыннарыгар баара буола үс сүүһү кыайбат кинигэ хаалла. Кинигэн тарҕанна, дьон көрүү-көрүсүө таҕыста. Хайдах өйдөйүөхэ? Маннык бу билип дьон билэрэ, дьонуҥ биллэр буолбутун. Дьикти баҕайы. Эмискэ баҕайы түргэн баҕайытык буолла барда. Киһи итэҕэйбэт курдук. Мин эмиэ кинигэ таһаарар эбиппин дуу, мин эмиэ суруйар эбиппин дуу. Мин эмиэ киһибин диэн наһаа үчүгэй туох киирэр санаа. Аны маннык айар кинигэ кыһатыгар кииртэҕим дьэ бу соторутааҕыта киирбиппэр кинигэм турар полкаҕа. Наһаа туох дии кини родной бэйэм тылым буолан, үлэм буолан. Кинигэлэр быстарар көрөн турар эбит. Кырдьык киһиэхэ бэйэн кинигэн оҕом курдук буолар эбит. Бу кинигэм икки мөһөх тоҕуһуҥҥа атыланар буоллаҕына, 29 чыһыла батыһа сылдьар диэн көрдүм сөп. Мин бастакы кинигэм, онтон мин бэйэм бастакы оҕом төрөөбүт күнэ 29 чыһыла. Ол иһин кинигэ, кинигэн сыаната икки мөһөх тоҕуһун диэбиттэригэр үөрэ истибитим. Мин бастакы кинигэм, мин бастакы оҕобун кытта чыһыалара биир эбит диэн. Ол эрээри олох мичилитэр минньигэстээх, абалаах да, аһыылаах да дииллэринии, мин олохпор барыта баара. Сардаана бүгүн наһаа үчүгэй бу кинигэҥ сүрэхтэниитэ Аммаҕа буолла. Онно эн бу тэрээһин туһунан бэйэҥ туох санаалаах хаалбыккын, тугу бэйэҥ санаатаҕына тэрээһин? Мин Аммаҕа ааҕааччыларбар диэн анаан кэлэммин олус үөрдүм, долгуйдум уонна Амма дьонун уруккаттан даҕаны наһаа сөбүлүүбүн сөп. Мин Аммаҕа олоро сылдьыбытым. Ол иһин Амма дьонун наһаа күндүтүк саныыбын. Амма дойдутун, сирин-уотун, бу аҥардас маҕаһыыннары даҕаны көрө-көрөбүн үөрэбин. Уларыйыы бөҕө буолбут, сайдыы бөҕө барбыт. Ону бүгүн Аммам дьоно миигин наһаа үчүгэйдик, истиҥ баҕайытык көрүстүлэр. Ону мин олох ис сүрэхпиттэн махтанабын, наһаа үөрэбин. Манна кэлбиппиттэн. Мин Сардаана кэпсээннэрин аан бастаан Туймаада хаһыакка Былырыын ыытабыһылаах сөп. Аны Арыстаҥҥыта гинэ суох таах Сардаана диэн э. Ну ата наһаа үчүгэй хоһоон бэйэ туохтар этэ кэпсээннэр. Онтон буллаҕына кинигэтэ тахсыбытын Хайаан олох биир күнүнэн аахпыт эбитин, түүннэри аахпытым диэн курдук. Ити сыра-сыра диэбин наһаа үлээбитим. Уонна айаттартан олох өлбө албытым. Уонча тыллан быһыылаах. Бүтэ турар. Һэ? Ону бу кинилэр кэлэннэрин истэн баран элбэх ылбатаҕым. Тоҕо диэтэххэ, бары айардаттан тохтор диэн аахтым. Һэ? Ону аҕыйах эрэ хаалла диэн. Үс үс хаалла диэтин да. Үс үс эрэ хаалла диэтин. Икки үс өссө диэ. Ону истэн ыыппыт. Наһаа үчүгэй туохтар. Устанан үчүгэй бастакы кинигэ бында. Бастакы кинигэ диэтэххэ олох биһини олох туох сахарыби били туохтар эттэххэ олох чинэригэр түһүн Онон маны кэлбитин истэн баран өссө бастаан Хардаана диэн диэн вот Хардаана кэлэр диэн. Ону мин си миэхэ эппитэ. Олга эмиэ кэлэр диэбитин эс хайаабытым оттон нервис оттон ыйыппытым. Васильевнаттан чуолкайдаар эрэ олга кэлэр үһү дуо ити наһаа билин. Онон маны кэлбитигэр кэннитигэр наһаа махтанабын. ылбыттара. Ылаллар. Уонна бу сөбүлүүр суруйааччыларбар төннөн маннык диэн туохтаахпын. Аммаҕа кэлбит дьоннор дьэдьэни суох барыахтаахтар диэн. Онно Амма дьэдьэнин уонна Түлүктэ диэн баар, Симолас диэн эр. Ол ону бөлөх ылларбын дьоҥҥо. Спасибо. Ити киһи тугу баҕарар гынан оннооҕор илин суйдаххына тыый да кылабачытан иһиккин наһаа да үчүгдүк сууйаҕын диэтэххэ киһи тэттэ-тэттэ наада иһит сууйуон баҕарар түгэнэ баар буолар онон курьер киһиэхэ эмиэ биирдэ эмитэ биһиэхэ анааччыларбыт итинник эбит диэтэхтэринэ чахчы тыый да компьютерга ханна эбит буолуо билбит киһи диэн санаа тиийэн кэлэр. Саас кэлэн уу-хаар таххан суол даҕаны мантан инньэ мөлтөөх барыа эбитэ буолуо. Тыа дьоно оттон эмиэ тирбэнэллэрэ хомуналлара ханна барыай, саатар субуота күн, онно эбии сымыйа күн диэбит курдук баҕар истибит дьоно хамыннаан этэллэр диэбиттэрэ буолуо. Онон били нууччалыы этиллэрин курдук аҕыйахпыт гынан баран ону в тельняшках диэбит курдук. Бөтүҥҥэ эмиэ уонтан тахха киһи буоламмыт наһаа үчүгэйдик көрүстүбүт, кэпсэттибит. Бу манна Аммаҕа киин сиргэ син балачча киһи кэлбит диэн үөрэбит. Уонна бу кэпсэтэ олорор саалабыт эриэккэһэ үчүгэйэ. Киһи чахчы даҕаны маны эрдэттэн билбит курдук биһиги айарга суруйааччы көстүүнэй диэн тэрээһиммит аан бастакы бу түһүмэҕэ манна буолбутуттан наһаа үөрэбит. Итиэннэ чахчы даҕаны киэн туттуохпут. Уонна мин Сардаана аныгыскы кэлиитигэр атын кинигэтин кыбынан кэлэрэ буолуо диэммин тоҕо эрэ сабаҕалыыбын. Бэйэм бу 2021 сылтан суруйарга холонун ким барбыккын дии олох аҕыйах сылтан бэттэх. Ол туох санааттан инники үөскээбитэй? Миэхэ инник эмискэ баайдык киирдэ. Мин ыллаан да көрбүтүм, хомустаан да көрбүтүм, тойуктаан да көрбүтүм. Барыта инник киирэр-киирэр, онтон театр ини үлэһиттэригэр наһаа ымсыырабын сөп. Театр аттынан ааһарбар наар хардыым бытаарар. Эбэтэр иһирдьэ киирэн өҥөйөн көрүөхпүн баҕарабын. Мин наһаа ымсыырабын театрга үлэлиир дьоннорго. Дьоллоох да дьоннор диэн. Мин идэбин инник театр эйгэтигэр иин талбытым буоллар. Режиссер дуу, актриса дуу, туох эмит театр өттүтүнэн барбытым буоллар диэн сырыбын. Онтон ийэбэр инник диэн эппиппэр ийэм туох диэбитэ. Эйиэхэ тугу эрэ хаайтара сылдьар курдук. Сотору ханан эрэ тахсара буолуо диэбитэ, аҕыйах сыллааҕыта. Онтон эмискэ баайдык хоһоон суруйар ийэм буолан барбытым. Ол хоһооннорум боростуой баай тыллардаахтар. Ким сэҥээриэй диир курдук саныыр этим. Онтон ийэбэр иһин биир ыыта турабын. Ийэм буллаҕына Чурапчыга литературнай түмсүү салайааччыта Римма Корякина-Хотууна диэн суруйааччы, поэтесса уонна союз чилиэнэ. Киниэхэ хоһооннорбун ыытабын. Кини онтон хайгаабыта. Киниттэн, кини миигин хайгыырыттан мин кынаттанан, устунан 28 харчы диэн аан бастакы кэпсээммин суруйбутум. Кып-кылгас, ол гынан баран сыанаҕа тахсан аахпыппар дьоннор хайгаабыттара. Онтон иһин суруйуохпун сөп быһыылаах диэн толкуйдаабытым. Дьон сэҥээрэр эбит ээ диэн. Инник санаа үөскээбитэ уонна эмиэ ийэм миигин ыйан кэрдэн Диана Сутакова диэн республикаҕа суруйарга холонор эдэр суруйааччылар бөлөхтөрүгэр киирбитим. Ол онно киирбиппиттэн мин олоҕум наһаа тупсубута. Араас дьэрэкээн кыраасканан оонньоон, үҥүнэн кустук курдук киэргэтэн эттэххэ, наһаа үчүгэй буолбута. Уопсайынан миэхэ бэйэбэр, ардары бэйэбин булбут курдук буолбутум. Бэйэм курдук дьоннор быстарар киирэн хаалбытым. Итиннэ этиэхпитин баҕарабыт биһиги туох диэн сылга олус элбэх кинигэ айар кинигэ кыһатынан таххар, ол гынан баран киһи барыта суруйбута бүтүннүүтэ итигирдик һуу-һаа ортотугар түргэн баайдык итии бэрэскилии тарҕаммат. Тоҕо эрэ ханнык эрэ кинигэ дьылҕата дьикти баҕайытык быһаарыллар, бэйэтэ түргэнник тыырыллар. Итиэннэ кинигэ дьылҕата кинигэни киһини хаамтарар идэлээх. Оттон биһиги Сардаанаттан үөрэрбит диэн баар, бу кини кинигэтин дьон-норуот наһаа сөбүлээтэ, сөхтө, итиэннэ бэйэтигэр даҕаны, кинигэ кыһатыгар даҕаны бу айымньыны чахчы ис сүрэхтэриттэн сөбүлээбиттэрин уонна сүрэхтэригэр туттарбыттарын аһаҕастык этинэллэр. Эн талааннаах киһи барыта талааннаах буолар эбит. Мин бу культура үлэһитэ буоламмын оттон аан харахпар туох уруйданна сразу творческий концерт, творческий вечер. Оннор буоламмын сразу харахпар маннык уруйданан таҕыста. Туох баар жанр барыта баар диэн курдук да барытын мин көрдөрдүм дии ырыа да баар, хомус да баар, хоһоон да баар, сурук бичик да баар дии. Олен мин туох диэхпин баарын эдэр киһи Анарык улахан уопсайынан туох диэххэ чараас эйгэлээх, олох улахан эйгэлээх айдарыылаах киһи сылдьар эбит диэммин бэйэбин анарык улахан открытие оҥордум үһү. Аны ити барыта эн дууһаҕыттан таххар эбит, ити ырыан даҕаны, ити хоһоонун даҕаны, ити кэпсээннэрин даҕаны да. Эн талааннар сүгүрүйдүм бүгүн уонна эйиэхэ өссө баҕар имэтэ элбэх ситиһиини, өссө маннык суолун арыллан истиҥ уонна бу айар книжное издательствоҕа эйиэхэ маннык эдэр ыччаттары өйүүргүтүгэр эмиэ улахан-улахан махтал. Миэхэ ордук проза чугас. Наһаа интэриэһинэй. Ыраахынайдаан суруллар. Хороҕор таах тыллар кэлэллэр, ону мин суруйан киирэн барабын уонна туох туһунан кэпсээн буоларын билбэккэ эрэ суруйааччыбын хороҕор. Тугунан бүтэрин, хас киһи баарын, туох туһунан буоларын, ол оннук суруйа олороммун кэпсээним суруллан хаалааччы. Хороҕор дьоннор кэпсииллэр олохторун. Аны мин кырааскалаан таһараммын, художественнай тэттик кэпсээн оҥорон таһаарабын. Биирдэ дьиэлээн истэхпинэ, уулуссаҕа 15 мүнүүтэ иһигэр суруллубута. Ол кылгас кэпсээним «Баҕам хоту» диэн. Кини бу кинигэбэр баар «Күтүөккэ хомолто» диэн. Эн миэнэ кэбит буолуо дии. Биир үтүө кыһыҥҥы сарсыарда эрдии-эрдэ куоракка айаннаары такси күүтэн олордум. Итии чэй иһээри сыпсырыйан истэхпинэ, «Хотуой, массыына кэллэ» диэн буолла. Сарсыарда саҥардыы 5 эрэ чаас. Дьэ, эрдэһиттэр даҕаны, дьон. Кэлэ оҕустулар. Сирэйбин да сууммакка өрө тэбиэлэнэн сүүрүүнэн куораттыыр таксилар ойон киирдим. Бэҕэһээ сарсыарда хотоҥҥо ынаҕым Алаачыйам сирэйгэ тэбэн чаҕылыннарбыта, киэһэлик көҕөрөн-наҕаран сүрдэммит этэ сирэйим. Инньэ гынан кыс хаар ортото хара чыкы кэтэн айанныыр буоллум. Дьиҥинэн бастаан куоракка киирэн уолаттары харахпынан ытыалаах буолбутум ханна баарый, бэйэм харахха таттаран олоробун. Миэнэ миэнэ курдук. Массыына иһэ туола охсубут. Кэм буолуо, миэхэ саамай дьон сирбит миэстэтэ хаалаахтаабыт. Хайыамый, дьоҥҥо утары олорон айанныырбар тиийдэҕим. Көхсүнэн олорон айанныырбын уруккуттан сөбүлээбэппин. Сиэбим иһигэр траксивозин диэн эт-сиин көҕөрүүтүн утары туттар мааспын укта сылдьабын, мантыкпын сотору-сотору туһанар буолан, куруук сиэппэр баар. Этэргэ дылы көҕүлүтэ суох күнүм ааспат курдук. Аҥаардас ньирэйдэрбин кытта бодьуустаһарбар, быаларыттан тардыалаһыыга араас буолааччы, саатар өһөстөрө диибин диэн күүстэрэ да сүрэ. Туораттан алҕас хотон иһигэр ньирэйдэрбин сутуһа сылдьарбын ким эрэ көрөрө буоллар соһуйан өлүөх этилэр. Адьас мас тардыһар мадьыны курдукпун. Ким да иннин биэриэн баҕарбат. Ээ, биир бэйэм кинилэргэ иннибин биэрбэппин. Кырабын харабын көрүмэн, ама кинилэргэ баран хоттордохпунуй? Һэ-һэ, бэйэлэр соһуталлар буоллаҕа. Бээ, бу бэркэһэн иһэр баар наушнигым холбонон ырыата өрө ньиргийэн наһаалаата. Тугу да иһитиннэрбэт. Дьон тугу эрэ кэпсэтэр быһыылаах да иһиллибэт. Чэ, кэпсэттиннэр. Аны сотору утуктуурум буолуо. Уһун айаҥҥа куруук утуйар идэлээхпин. Аччыгым эрэ түспэтэр. Дьону куттуум, сирэйим аҥаарын күөх баламах буолан сүрүкэтийэн олорорбун билбэккэ да олордохторо. Хата кыһыҥҥы сарсыарда хараҥа буолан абыраата. «Илиибэрэн илиим баар курдук» диэн ырыаны хал буолуохпар диэри харахпын симпитэн истэ олоробун. Арай, кэккэлэһэ олорбут киһим тобукпар илиитин уурда. Толкуйан хааллым, кыратык кыбыстыах курдук буолан истим, иэдэһим тэтэрдэ быһыылаах, хата хараҥа буолан ким да өйдөөн көрбөтө. Тыый, бачча хараҥа массыына иһигэр миигин таба баран сөбүлээбит буоллаҕа дуу? Арааһа, истиһиэн баҕаран, болҕомтотун биллэрдэҕэ дии санаан үөрэн ыллым. Топпор уубут ыарахан илиитин тоҕо эрэ киэр илгибэтим, саҥата суох оннук айаннаан истибит. Уонна хаһан миигинэр киһи таарыйбыта баарай? Кынталдьыйан кыыс оҕото буоллаҕым. Ол эрээри оҕо эрдэхпиттэн тоҕо эрэ бары сирэллэр, ийэм эрэ кэрэчээним диэччи. Чэ, хата син эдэрбин, ытыыр-ыллыыр оҕом суох, кэргэн ылабын диэтэ да тута сөбүлэһиэм. Аата хас үйэ бараар диэн испэр эрдэттэн сөбүлэһэн долгуйан киирэн бардым. Онтон киһим илиитэ оргууй иккис тобукпар көстө. Тыый, да бу киһи ааппын да ыйыппакка олорон ыраатаары гына буолбат дуо? Салгыы илиитэ ханна тиийэр диэн сүрэҕим төбөрө күүрэн кулгааҕым тиийбэхтээн барда. Ол да буоллар оргууй аҕай сэрэнэн, илиитин имэрийэн ылыахпын баҕардым. Хараҥанан туһанан илиибин илиитин үрдүгэр уурбутум, арай, дор курдук кытаанах түүлээх буолан биэрдэ. Хайдах-хайдаан пахайда, онтукам букатын да илии буолбатах, ким эрэ илдьэ испит хаанын тобукпар сытар эбит. Онто ти тараканнар кэпсэтэллэр диэн эмиэ ити кинигэбэр баар кылгас тэттик күлүүлээх диалог курдук кэпсээним сыаҥка буолан тахсыбыта Намҥа, Уус Алдаҥҥа уонна бэйэм айар куттаах доҕотторум көстүүм оҥостоннор эмиэ сыаҥка курдук көрдөрбүттэрэ. Ити кэпсээним бириски оҥоро турдахпына илиим барыта тиэстэ, кэпсээним була киирэн кэллэ төбөм иһигэр Үспүйдээбэтим да куотан хаалар. Ону үспүйдээн суруйа охсуохпун наада сатаан суруйбаппын илиим барыта тиистэ. Инньэ гынан сотовайбар диктофон холбуу охсон бараммын бирэскибин оҥоро-оҥоробун саҥара олоробун. Онтукайым кинигэбэр киирэн хаалла. Билигин Сардаана баһаалыста кэпсээ эрэ, ханнык сурунаалларга эйигин ыҥыраннар бэчээттээбиттэрэй, ханна тугу таһаарбыттарай? Арай миэхэ биир киэһэ уон аҥар чааска Афанасий Арчылан эрийдэ Горинов. Ону мин билбэппин, суруйар эйгэҕэ үчүгэйдик киирбэккэ сылдьабын, дьону эргэни үчүгэйдик билсибэккэ. Эрийдэ, онтугайым бу күрүлгэн журнал главный редактор эбит. Улахан суруйааччы олох. Позор билбэппин дии санаатым. Онтон наһаа үчүгэйдик кэпсэттибит уонна электронкаҕа туохтаргын ыытаар диэтэ кэпсээннэргин. Ону сэһэним буолан иһэр. Ол кэнниттэн манна атырдьах ыйыгар алта тугун киирдэ кэпсээним. Ону кытта тэҥҥэ Чолбоҥҥо биир кэпсээным киирдэ. Ол онтон үөрэммин автобуска киирэн олоробун. Үөрүү бөҕөтө үөрдэрэ журналга астым диэн. Арай оннук олордохпуна биир да олорор миэстэ суох, мин буларым иннигэр олоробун. Манан дьоннор киирэллэр тахсаллар. Ол олордохпуна арай Наталья Ивановна Харлампьева киирэн кэллэ. Илэ бэйэтинэ. Чахай үчүгэй таҥнаһа дьэр маннык прическата иҥин олох. Киирдэ уонна олох тыы Наталья Ивановна Харлампьева илэ бэйэтин киирдэ диэн олох туран кэллим уонна здравствуйте, пожалуйста, манна олороҕут да диэтим. Соһуйда Хорошо, спасибо, эмиэ олордо. Мин Сардаана Грегина диэммин, эдэр суруйарга холонор киһибин дии талыгыры турабын олох. Онно кинигэ мин суох. Аа, сөп аһайын диэт. Наһаа швейди диэбит курдук. Аттаммынана. Мин сүбэ мунньахха сылдьыбытым ээ диэтим. Ээ, сылдьыбытын дии. Аха, ыччат туох ситиһиилэммиккиний диэтим. Миэхэ 15 тыһыынчалаах сертификат биэрбиттэрэ диэтим. На творческую поездку диэн. Ити оҕо туһугар кэпсээнин хөрүютунан биһирэби ыламмын ону биэрбиттэрэ. Онтон булаҕына туох диэтим уже түһэр остановкам кэллэ. Ол түһэн иһэн до свидания диибин, ол быһыр аҕарабын. Мин күргүөҥҥэ тахсыбытым алта кэпсээним таххыбыта диэбин хас диэтин маладьыас хас диэтин алта диэбин хаалым маннык Ончукхаттан киһи биирдэ автобус курдук кииргэ көрсөн баран батыһыахтаах үлэҕэр хойутаан кэлиэхтээх туоххун ситиһиигэ барытын кэпсээн олох үчүгдүк бааргын олоххун биллэриэхтээх диэн олох күлэ-күлэ кэпсээтилэр. Ону эбэммин этэбин. Арай автобустан түһэн иһэммин чэ ничего диэн маҕаныкка буолан хаалан була диэн Онно хайа ничего ничего диэн кэпсии-кэпсии батыһан иһэн буолла диибит куорат устун зато бэйэбит кэпсиэҕим диэбит чэ ити курдук күлүүлээх түгэн баар. Ити үчүгэй ыллыыгын, тойуктуугун, хомустуугун. Итини барытын хантан үөрэммиккиний? Мин Чурапчыга презентация буолбут эһэм. Кулун тутар үс күнүгэр. Онно баспытаалым тиийэн кэлэн соһуппута. Сардаана Сардаанабар диэн уура сылдьар эбит сөп. Туохтарын хаартыскаларбын былыргы мин хаһан да көрбөтөх хаартыскаларбын десакка сылдьыбыт игин. Уонна наһаа үчүгэйдик ахтан санаан кэпсээбитэ. Уонна учууталым эмиэ Ыллыыр ыллыыр этиҥ диэбиттэрэ. Холобура, кылаас иһиттэн уон нүөмэр баар буоллаҕына, алтатыгар Сардаана биһээт баарыын диэн кэпсээбиттэрин да диэн истибитим. Мин өйдөбөт буолам диэн уже. Ол это мин уруккаттан ыллыыр эбиппин да, ыллыыр эбиппин, хоһоон ааҕар эбиппин. Онтон ник айар эйгэ иһин бир батыһа дьирэбит дьоҕурдахпыттан диэн көрдүм. Били Чурапчы ханнык спортсменнар дии. Эн ханнык спордунан дьарыктанаҕыный? Мин туох остуол тенниһэ. Попов Попов Никита Никитич үөрэппитэ. Онтон Тааттаҕа тиийбиппэр Михаил Семенович үөрэппитэ. Теннис наһаа үчүгэй. Бу билиҥҥи үлэбэр эмиэ теннистиибит эбиэппитигэр. Спорт батыһа сылдьара наһаа үчүгэй эмиэ. Киһи бары өттүнэн барытынан боруобаланыахтаах дии саныыбын. Бириэмэбит наһаа кылгас дии. Мин бачча ааспар түргэн маайда кэлэн хааллым диэммин. Урут эдэр сырыттахпына куруук эдэр сылдьыам диэн саныыр этим сөп. Билигин буоллаҕына бу уже олоҕум аҥарын олорбут курдук буоллахпыт дии уже. Онтон биир баччаны олордоххо уже өлөрбүтүн эрэ күүтэбит. Ол иһин тугу эрэ үспүйдээн, тугу эрэ үчүгэйи оҥорбут киһи, тугу эрэ үчүгэйи көрбүт киһи диэн. Хас биирдии күнтэн тугу эрэ үчүгэйи була сатыыбын. Бүгүн махталбын тиэрдэбин айар кинигэ кыһатын редакциятыгар. Бу манна сыалай микроавтобус толору буолан кэллибит. Онно мен наһаа үөрэбин, онно махтанабын. Маннык суолу маартыгым арыллан иһэриттэн үөрэбин. Оттон кинигэм, бу мин аан бастакы кинигэм. Өссө да кинигэлэртэн киһи диэн баҕа санаалаахпын. Бу кинигэм хас ахсааннаах тахсыбытын билбэт этим, хайдах тас көрүҥнээх буоларын. Онтон билэн бараммын 3000 диэбиттэригэр наһаа соһуйбутум. Наһаа даҕаны миэхэ күүскэ эрэммиттэр эбит. Бүгүҥҥү туругунан Саха сиригэр наһаа улахан тиражтаах кинигэ буолла диэбиттэрэ. Онтон наһаа соһуйбутум. Оттон атыыга барыа дуу, дуу диэммин испэр наһаа долгуйбутум уонна киниэхэ инник диэн эппэтэҕим. Испэр долгуйа бараммын илдьибитим. Онтон кинигэбин ыла тиийэрбэр эмиэ наһаа долгутуулаах этэ. Кырдьык оҕом курдук буолар эбит кинигэ диэн. Олох киһи хааман иһэн уйадыйар, ыксыыр, хайдах тиийбиккин өйдөөбөккүн. Тиийэн кинигэбин көрөн бараммын олох Түүлбэр көрбүт кинигэм көстөн кэллигин. Маннык чут көругуйун буолбатах, халлаан күртастаах да уонна манан сулус оҥойон сирдэ. Угундугуна. Үс оҕолоохпун, аны оҕолорум этэллэр, «Мама эн сааһыттын да, кырдьыннын дуо?» дииллэр. Тоҕо диибин. От эн суруйааччы суруйар буолбуккун дииллэр. Инник эмискэ баайдык үлүөр буолан хааллым. Бастаан бастакы кэпсээним Сүрбэ аҕыс хаччы диэн. Бу хомуурунньукка киирбитим. Ол онно бар. Ол Сүрбэ аҕыс хаччы диэн. Онтон ийэм буоллаҕына Чурапчыга литературнай түмсүү салайааччыта үһү. Хотугуна Римма Корякина диэн эмиэ суруйар суруйааччы. Киниэхэ наар ыытар этим. Хоһооннорбун, онтон сүрбэ аҕыс хаччыны ыыппытым. Онтон ээ бу кыыс олох батымаары гынна диэтэ. Онтон миигин Диана Сутакова диэн кыыс нүөмэрин биэрдэ. Бу кыыс мунньар диэтэ. Саха сиригэр хоруйар, хоруйарга холонор эдэр дьону мунньар диэтэ. Уонна ол группаҕа миигин киллэрэн кэбистилэр. Инньэ гынан киирэн хааллым ол группаҕа киирэммин аргаайдык дьону кытта билсиһэн устунан тоҕо киирэн хааллым. 23 сүбэ мунньахха киирэн хааллым. Саха сиригэр онно үс күннээх суруйар, суруйарга холонор дьоннор мунньаннар. Электроннай почта ыытан кэбистим. Хас кэпсээннэрбин. Оттон арыы сурук кэлбит. Ыҥырабыт кэлдэ. Онтон даҕаны ол иннинэ өссө конкурска кыттыбытым. Бу айар кинигэ кыһата. конкурс, республиканский конкурс тэрийбит этэ. Ол онно Максим Аммосов оҕо сааһын туһунан кэпсээн көрүүбүтүн айаммын. Ол ону тоҕус иһэр киирбитим. Ол ол киирбитим манна киирэн хаалбыт эбит. Бу кинигэҕэ. Онто бу саха суруйааччыларыттан ханнык дьон суруйааччылар айымньыларын сөбүлээн ааҕар Николай Лугинов. Кини олох миэхэ таҥарам курдук этэ буоллаа дии. Оскуола алтыс кылааска сылдьаммын аахпытым. Соторутааҕыта кинини илэ көрсөн кэпсэтэн наһаа дьолломмутум, наһаа үөрбүтүм. Маннык чугастан олох кэпсэтэн. Таҥара курдук дьоннор. Суруйааччылар диэн миэхэ олох улахан баҕайы киһи тиийбэт дьонноро курдук этилэр. Уонна бу олох аҕыйах хонуктааҕыта кинини көрсөммүн кэпсэппитим. Наһаа үчүгэй. Тыл өттүгэр иһин биир суруйарга туох наадалаах тыл баайа дии. Оннук аһаа. Элбэҕи ааҕыахха наада. Тылбын байытыахпын наада. Өссө даҕаны билэри билбэтим элбэх. Билиэхтээҕим, ааҕыахтааҕым наһаа элбэх. Хаһан эрэ бардын иһитиспит киһи. Так, эдэр суруйааччылартан кимнээҕи билиҥий? Наталья Рязанская. Дьылҕа бэлэҕэ диэн наһаа үчүгэй. Уонна Миикээ диэн быһалаах этэ. Бил инбэлиит уол туһунан. Уонна туох диэн кэпсээнэ. Туох эрэ маннык тугунан бараллар. Теплоход. Онно биир хастаах чүүчэни кытта диалогунан кэпсэтэр. Биир эдэр кыыс олоҕун. Наһаа үчүгэй кэпсээн ол эмиэ. Хардааны кытта билсибит бу сирэй хаҥардыы көрсүм дии. Хардааны миэхэ улаана бу көрөбүн уонна WhatsApp-ка бу 29 муус устар 29 күнүгэр 29 чыанан үлүбүлүүтүн Онно 2025 сылга билбит эбиккин һэ. Маны диэки бу Хардааны уруттум номергын хотунаттан ыллым. Бүгүн дьылҕа билээ кэпсээнин аахтым. Олох дириҥ махталбын тиэрдибин маннык үчүгэй кэпсээн үйэбэр ааҕа иликпин. Ааҕа олорон өйдөөбүтүм хараҕым уута үрүө утуну миигиттэн ыйпакка сүүрүгүрэ сүүрүгүрдэ диэн иһэ. Уонна мин саҥа саҕалаан эрэр кыралаан суруйар киһибин диэбин. Аны мин бу Хардааны бастаан ийэтин кытта билсибитим. Хотун Римма Корякинаны кытта туохха Тобуруокап көмүс күһүнүгэр 2019 сыллаах этэ Анна Валентина билсибитим. Оттон үчүгэй маннык алтыһан ааһабыт. Ону бу Хардаананы бүгүн илэ харахпынан көрөммүн наһаа үөрдүм. Аны Хардаана олох чахчы талааннааххын, уһуйар дьоҕурдааххын, кыахтааххын эйиэхэ барыта баар. Онон өссө элбэх-элбэх кинигэ оттон күн күн сирин көрүө диэн мин холобур бэйэм эрэнэбин. Уонна эдэр суруйааччылартан хоһоонньут Харыйалаах уола баар. Наһаа үчүгэйдик суруйар. Кини хоһооннорун олох сөбүлээбит хоһооннорбун скриншоттаан ылан статуспар таһаарарым. Бэйэм эрдэ хастырылаах эбиккин дии. Түөт ырыа. Сион таһаарбыта. Денис Петров диэн Сунтаарга олорор уол. Кини этитии диэн хоһоомун матыптаан, ыллаан, Тэтим радио сүрэхтээн, билигин күннэтэ күн аайы тыһы турар радиоҕа. Уонна Алена Дегтярева, Алена Айди диэн тахсыбыт сулус эстрада чаҕылхай ырыаһыта. Кини икки хоһооммор бэйэтэ матыыптаан, бэйэтэ ыллаан, клип оҥорон, наһаа үчүгэй икки ырыа оҥорон таһаарбыта. Көтөбүн диэн уонна билинэбин диэн. Онтон иккис туох ырыам Инна Донская матыптаабыта. Ол, ол хоһоону эмиэ тапталга сыһаннаах уопсайынан. Бүгүн тыһаата. Оннуттан тугу баҕарыҥ этэй бэйэҥ? Мин Инники былааннара эйиэхэ хайдахтарый? Ото мин туох кэлэринэн, туох табылларынан суруйан иһиэм. Уонна мин туох диэн сыаллаах суруйабын бу? Кинигэ таһаарбыт киһигин диэн суруйбаппын сөп. Мин туох диэн суруйа сылдьыбытым. Хаһыакка таһаарар этим ээ. Нэдиэлэ аайы оонньуу курдук сөп. Ыытабын электроннай почталарыгар уонна нэдиэлэни быһа күүтэ сылдьабын. Таһаараллар эбит дуу, суох эбит дуу. Нэдиэлэни быһа күүтэбин, четверг буолла даҕаны. Сразу хаһыат туор ойон тиийэбин. Маҕаһыыныгар ол тиийэн бараммын сразу же бэйэм рубрикабын арыйа охсобун. Уонна дьэ уонна бэйэм тугум баар булан үөрэн, тэлээрэн ол хайдах ковид эрэ тоҕо эрэ диэбиккэ олох просто үөрэн рот до ушей буолан дьиэбэр тиийэбин. Ол курдук нэдиэлэ аайы оннук бэйэбэр оонньуу курдук оҥорбутум. Ыытан иһэбин, ыытан иһэбин, таһаараллар эбит туһуга эбит дии таһаар ыытан иһэбин саҥаттан саҥа кэпсээннэрим. Оннук мунньуллан-мунньуллан биир уонтан тахса буолан таҕыста. Кэпсээним. Оонньуу дьоммун диэбиккэ дылы. Уонна билигин эмиэ саҥаларым бааллар. Алтан тахсыы Туймаада, Кыып, киин куорат. Онтон бу күтүөккэ хомолтобун саха иһигэр таһаарбыттар өссө. Иккитэ. Ону эмиэ дьоннор этэннэр, ол хаһыаты булбакка сылдьабын. Хаһыаттары. Быһа тардан таһаарбыттар. Мин туох диэн таарымтым дии. Өйдөөн кэллим. Бу кэпсээннэрбинэн хайыахпын баарым мин. Дьоҥҥо баҕар биир эмит киһиэхэ, биир эмит этиим, биир эмит тылым тугу эмит баҕар көмөлөһүө дуу диэн, тугу эмит сүбэлиэ дуу диэн.